This thing, na me you just dey. Which kind say na you? You dey see something, your eye dey see something. You dey tell me say I dey see. Wetin I dey see? Wetin I dey see? You no believe say me and she get. I don't know, because all this thing now, you don dey believe wetin I dey tell you ever since then. Now you don dey believe me wetin I dey tell you since then. Now you don dey believe. Me, I no get your time o. Me, I no fit go because of one man go lose my children. No. No, no fit work o. Okay, na me you wan bring come out for social media. I no, if this one never reach, no, you bring social media. No, I wan put as evidence, I wan call Ajilala for this matter. And Okay, you wan bring my own matter come out for social media. My matter. Na children I dey talk about o. Madam, na my children also. Na my children also. Na my children also. You wan carry me come out for social media? I no wan carry you. I wan, e no be you. I say, but I dey get body for body. Say I wan come out for. I no wan carry you come out for social media. I no wan carry you come out for social. No. But na my matter you wan dey talk. No, no be your matter. No be your matter. You don allow me talk. You don allow me talk. No be your matter. This one no be matter of, no. In fact, this is not matter of anything. This is not matter of anything. This is item dey take action. Action speaker than voice. Action speaker than voice. Me, I no get time for all this kuni kuni o. I no just get time for this kuni kuni. I prefer say make I die. I prefer say make I die. Eh? Say I go wash, look everywhere. Say one woman, because say e dey fake cassava, e dey fake person, husband dey waka, e wan use am make dey take up me. Allah, I no wan know. And I still tell God say anybody no tell me who do am. So that if the ojuju dey enter, e go dey enter well well. Na two place. One, I go go swear for una village, Afuze. Owa East, except say these children no be your blood. Except say these children, they no be your blood. If they be your blood, if ojuju wey dey una village no get up, if ojuju wey dey una village no go get up for this matter, agwa, agwa, if they no get up, then we'll go for DNA. We will go for DNA. If ojuju wey dey una village no work, I call now, you no answer me, then we need to go for DNA. Yes. Except say we need, me, this thing can never go, this thing no go pass me by. This thing no go pass me by. E no get how e go take pass me by. They go know say yes. Na me, madness, e dey inside my vein. My people, make una see wetin happen o. Na Carabinieri office now I dey since. Carabinieri office, I just dey enter house. So, no be even wetin I even dey expect. No be wetin even dey happen for there. My pikin, because this my room. Una know say I dey complain say this house, my landlord never come repair am. And especially this my room, e be like say na freezer. Scandamento, some dey work, some no dey work, especially my room o. E no dey hot. I tell my husband say, make e carry my pikin go their room because their room dey hot. He say make e first sleep. If he sleep, he go carry am go their room. Now I tell my husband say no, let this pikin go their room. He say make e sleep with am. If he sleep, carry am. He go carry am go their room. Now we rest o. Me, I sleep for parlour because since wey this neck take dey pain me, na parlour I dey sleep, I go dey comfortable. Now I come see say they carry my day break this morning. I see say my pikin sleep my room. And this my room cold dey. My pikin come dey cough. Now I come make tea. I come make for her. My pikin vomit am. As e come vomit am, now I say, "This pikin wan sick again." Now I come say, "Ah, wetin wan happen?" Now I come rest. I come dey like pet am. "Wetin you wan eat? Wetin you wan eat?" He say he wan eat cheese buns and sweet because food wey I give am, he vomit am. Now I carry this money. I come comot, make I go buy wetin my pikin wan eat. Na the money since morning, na this money still dey my hand. As I dey go, body dey give me sign, say go back house. Go back house. I go say, wetin my pikin go eat? I don reach Puma bus stop. My spirit dey tell me say go back house. Then as I dey go, I come say make I quick buy am. I use my leg hit stone two times. Now I say this waka no good. Now I go back. As I just 2 minutes, 2 minutes from my house, you never even reach 2 minutes. For here to Puma bus stop is 1 minute. Now they just waka go there. Now I come back. I don use my leg hit stone two times. As I come back, I see Kanabileri for my front of my house side. I was like, now I say, okay, make I freestyle, make I enter house. Because moreover, na my time to. Now I come say, now they come tell me say, yes, I say, see, yes, cause I share. Wetin happen? They say, Vesu. Now I say, Vesu, say, mo go up. I say, okay. Now I come go up. I reach up, they see my pikin for inside. They say, person call them. For my compound. Tell them say I leave pikin for inside house. My people, I wan yarn story. For I wan yarn story because this matter, anyhow we wan play, make it play. You understand? Anyhow wey say you wan play, make it play because na here I wan for call Asigidi. For there I go call Afuze, where I born my children put. If the ojuju wey dey that land no get up, make e fight for me, make I see the answer immediately. Then I need to go for DNA. I say I no born my children for my husband. I first say I no born my children for Afuze. I first say I no, except say I no born my children for Afuze land, no be Afuze blood. Now e no go work. But I first say Divine and Daniel na for Afuze, na for Awan Wiz. If the juju no get up, make e fight this fight. I go make sure say the 1 naira, the last kobo wey I get, if I enter 10 place, 10 places, three go work. Three go work. My people, make una see wetin happen o. Make una dey see wetin dey happen o. I no wan mention im name. E get one lady wey dey our floor here. E dey third floor. This matter, we don dey battle am. After we battle am, the next day now I break my neck for inside bedroom. Una remember say I do one video. I talk am say, when I no get talk say na my husband na break my neck, na we fight. Now I say, a day before that day, me and my husband quarrel. As we quarrel, na the next day, na the accident happen. Which quarrel me and my husband get? Now I wan tell una. Woman! Woman o! Because my husband dey hardly, even girls for my city here dey call me, dey tell me say, if dem dey greet my husband, my husband no dey answer anybody. And I tell them say, if my husband greet una, if una greet my husband, my husband no answer una, make una pass am. You understand? E get one lady wey dey our house. Na third floor e dey stay. I no wan mention anybody name. The person, im husband dey prison. Im husband dey prison o, make una dey see life o. For how many years? Then, e come dey carry im pikin come dey meet me. Na me dey hold im pikin. This lady call me, say how much she want make im dey pay me, so that me I dey help am dey hold pikin. Now I ask am say, how much you get wey you wan give me, wey go satisfy me? Pikin na for everybody. Carry am come, I go dey carry am, make e leave money. This girl, we come agree. E come tell me, na e even agree with me say Monday, Wednesday and Friday, I don't know. Now I take dey help am dey carry the pikin. Now I say no problem. Why are we friends for? Na so we come take dey carry the pikin, dey carry am dey come. And if this girl wan carry pikin come my house, e go call me. E go say, "Ah, Mommy D, I wan carry my pikin come." Now I say, "No problem, carry am come." E go carry am come. Na say e dey do am still when your husband come back to us. Then after 1 year, they carry the man go back again to prison. Una dey see wetin dey happen o. Then after they go carry am go back to prison, then they come carry e pikin. E come still come meet me, e come dey cry. Now come say, "Ah, I fit help you before. Why I no fit help you?" They carry the pikin, they come my house, no problem. E come say, okay, say na only Monday, Wednesday and Friday. I say, "No problem." This girl, they always dey call me. They tell me say my pikin, he wan carry pikin come. Niente. So e come get one day, I come dey notice this girl. I come go her house, go visit her. I come dey notice something. The girl come dey tell me say, "Married woman o," say my husband too cute. He tall, handsome. I no deserve my husband. As if say he and my husband dey get something. Before woman go tell you say you no deserve your husband, say your husband too cute, he too tall, he too, that is, he too cute. As a married woman, I no fit go meet another person, another, there's, I go meet person, go tell am say, "Ah, your husband too fine, he too cute." It's like, agwanona. So as he tell me that word, I take her like e dey praise me, say I marry man wey tall, cute, whatever. I don't know. So I take her as a compliment. I boom. Then e get wetin happen as they come arrest, carry police come house, come carry your husband again. As police come house, come carry your husband again. E never reach 3 days. This girl just call me for phone. I even dey live video. He say, "Mommy D, you fit tell your husband make come see me for house?" I was like, "Make my husband come see you for house?" And I say, "No. When my husband wan come see you, it's okay, no problem." He ain't call. So since that day, I come dey ask myself, wetin dey sup? I no tell my husband o, because if I tell my husband wetin I dey find, I no go get am. I come fold my hand. I see the helper dey carry pikin o. This girl come dey barber pikin head every 2 weeks for my house because my husband na barber. No be say, no be yeu yeu barber. You understand? So every 2 weeks, e dey carry this lady, dey come my house. E pikin dey come my house, dey come dey barber e hair for house. My people, who laugh last go laugh best o. Then you go carry am come, you go just call me, you go say, "Ah, mommy, we, I be see your husband o. I no know, I be tell am before. Say make help me barber my pikin head." Every week, abi every 2 weeks, because when your husband dey around, na my husband go dey barber your husband head with my, your husband head with the pikin head. Since when they take carry your husband, my husband, he go carry am come my house. That day, he come call me, say whether my husband fit come barber pikin hair for my house. Now, no, carry am come my house. He come carry am come my house. So my husband no dey collect money for him hand based on say him husband no dey around. Na my husband no dey collect 1 naira. Na me even tell my husband say no collect 1 naira because him husband no dey. Everybody dey manage. That we call less. If you give my husband money, my husband say no go collect. If you give my husband money, my husband say no go collect. But if your husband dey around, he dey collect. So I no know where he and my husband for dey meet each other. Then the lady go call me the next day, say, "Mommy, I wan carry my pikin come o. I don talk to your husband. I fit carry am come." I say, "Okay, wait. I go knock my husband." Mommy, we say he wan come barber pikin hair, say don tell you before. So this thing was going on often and often, every week, every 2 weeks. I come sit down, come dey reason, I say, where my husband with this woman for dey meet? You understand? Where they for dey meet? When that one go tell am say, ah, he wan come barber e pikin hair. You understand? I come rest. Then the other day, I dey make up based on family issue. So we come dey on conference call with my family people. As he say this lady come again, he say he wan come barber e pikin hair. Na inside bedroom dem for dey barber am. Me, I dey kitchen. As I dey receive call, I was not comfortable with my, because my husband hardly talk to somebody. He hardly talk to person. Na right from my city, no, everybody know say e hardly. If even the person even greet herself, he no dey answer. Then they even dey call me. Say if they greet your husband, your husband no dey answer. Now, say my husband no dey talk. He hardly talk. He barely talk. You understand me so? I dey receive call. This the same woman wey tell me say my husband talk cute, talk. My husband, I no deserve. I come see say he and my husband dey talk for inside bedroom. Loud. Then they laugh. I come dey ask myself, say, "Where's the my husband?" Poco pikin dey laugh. Dey talk to person because my husband barely talk to person. The next thing wey I come dey hear na sex. Woman wey dey husband house, e dey talk about sex for where my husband dey. And me, I dey kitchen, I dey cook. And my husband dey baba this lady, e pikin head for bedroom. And me, I dey kitchen. I dey call. I dey hear say dey very, they dey talk, dey talk, dey talk. Ah, the thing come dey imagine me. Say, wetin dey sup? Wetin dey sup? Then I hang my call. I call you sister waka go bedroom. Go meet them. So I come dey like, dey bring the word back, make dem repeat wetin dem dey talk. Then the lady come begin dey talk. I ask dem say, "Ah, wetin una dey talk?" My lady come begin dey open mouth o. When e dey Nigeria, when e dey Nigeria, when e dey go school, na dem dey toast man. Now I come ask am say, if you dey toast man, what is your pride? You know say if you toast man, man no fit, you go fit use you dump you, but e no go marry you. Now the girl come talk say, we are not talking about marry. School life, even my husband dey tell me, he say when he dey school, he no dey toast woman. Na woman dey toast them. They go just do normal thing. They go feel am say, my husband dey talk am o. I say, eh? They dey see that kind thing. Where our pride? Then the woman come talk say, when he dey school, if he like man, if he like man, the man dey cute. He dey go meet the man say, guy, you dey cute. Can we fit just dey? We fit just dey? I was, e dey tell my husband, I come dey look say, ah, ah, no be married woman be this one. If me wey be married woman dey tell another man say, the boy wey I first dey date, na me dey toast them, well, your wrong things. We are not talking about marriage. Then, wetin you dey try to tell my husband? I don't understand. I come dey ask myself, I come quiet. Then my husband come respond to the girl, to the lady. I stand. My husband come explain to the girl say, dear, I think I first tell you that time. School life, all these girls, they dey useless. If they just see girls wey get, if they just see boy wey get back, the toy cute, they go toast. Na they dey toast. Now my husband, now I say, you read all this thing. You understand? But I come dey imagine wetin make this girl dey talk about sex, dey where my husband dey. After the girl come comot, I be wan call my husband say, you wey be married man, you dey talk to person wey be married woman concerning relationship. How una take dey? I say, no, if I tell my husband, my husband go quick catch me say I dey suspect them. Now I lock up. I come dey monitor. I come dey monitor. Even the way the girl take dey do is like, na me I ain't marry my husband. Me, I no come understand again. And people say they tell me say, when your husband go go prison, like say this girl dey do vaga. I no believe because it's na my bestie. No, I no fit call her my bestie. I just dey help her because I no get friend. You understand? I just dey help her based on say her husband dey prison. I need to help her. My people, man, I dey hear wetin dey happen. I come dey monitor them. I come dey monitor them. Early morning, I go dey sleep. Me, I no go see my husband for house. I go call am where he dey, go say he dey jilo. Early morning, cold, for inside cold. I come boom. I come dey follow them. I come dey follow them like thief. I come dey follow them like thief. Now I come know say even my husband no even know say Na the girl even dey pay attention. My husband no even put mind say, even my husband dey talk as if he bring Ajilala or Asigidi, he go swear. He no get any business with the woman. If the woman get any business, he get any thought, make e comot out for him brain. I come dey monitor this lady till one day. I come say make I go visit am for house. That day, me and my husband just get misunderstanding. And he know, he no suppose to carry pikin come meet me, say, "Abeg me, oh, my pikin, I wan go work." Then, he come carry am come, and I carry the pikin. As I carry am, he come go. After 1 month, this girl come tell me say, I wish I no help her carry that pikin. He go for no dey carry my pikin come in my house again. Ah. I come quiet. I say, "This girl dey normal. You no dey pay me. You no dey do anything. Na help I dey even dey help you. You dey tell me say that day when me and my husband get misunderstand, I wish as I carry that pikin come, say I no carry am. He go for no come my house again." I just say I dey beg am for friendship or not, I don't know. Or he dey pay me, maybe tell people say he dey pay me. I don't know. I come rest. You no fit understand because I just dey come for Kalabineri office. I wan tell una they are desperate as married women be in Europe. Wetin happen today now? I say make I go buy something. Based on wetin happen that day, my husband say he wan go Palestra. And I wan enter live video. Wetin cause this quarrel? Wey make this girl call police, say me leave pikin for inside house. So, now I wan tell una. This girl dey close by 6 o'clock, by 7 something, na this girl take dey close. I wan enter live video. And this pikin dey always dey near me. Make e no go show himself for live video. I come dey call this woman. Where you dey? E no pick call. And time wey take dey come dey carry pikin for my house, e don reach. I call her, call her, call her, call her, e no pick. My husband sef no still dey house. I call my husband, call my husband. They are two no pick. I dey call my husband, dey call this lady. I dey call my husband, dey call this lady. They no pick. Wetin happen? I call the vex. The next thing, my husband with the girl, they come show up at the same time for my, as they come, I call the look their two for the mouth. I call the look their two. I dey call this woman, no pick. I dey call this woman, no, my husband, no pick. At the same time, now their two come my house. He wan come carry pikin. I call the look their two. I come boom. Now I call my husband, say, "Which business you get with this woman?" He say, "Not get any business with this woman." You sure? He say, "Yes." Till the thing come annoy me. I tell the lady, say, "Make no dey carry pikin dey come here again." I no tell her. This girl no come dey carry pikin dey come here. Wetin this girl want to pay me back? I just say make I go buy something for outside. This lady call police for me. Tell me say, tell police say I leave my pikin just 2 minutes here. He call police say, now I call house. Now I ask my husband say, "I fit ask you, which business you get with this woman? Because if this woman no get anything for me, she no go do wetin he do so." As police dey carry me dey comot, he open door down for top floor. Me, I no care. But who laugh last, laugh best. So I say, I no go mention your name, but I go do you wetin the body dey call woto woto. This is not matter of saga. This is matter of spiritual. If I shoot cap for your eye, you go know say they don't dare say, you go know the reason why that they fear me for my city. E be like say they never tell you my jack for this my city. Now, you wan know the meaning of Ese Jack. You wan know the reason why people dey stay away from me when it come to problem. Yes. I know say if you dey find my husband, no problem. You are free to carry on. But you see my children, take it out of it. If you dey find man, since your husband not dey, wey he want to give you as before, at least single men dey outside now. No be married man na. If married woman fit dey talk about sex for another woman, what do you mean? Ashawo gbashawo eri. Fake married women for Asti. Una say na dey husband house. Una go dey fake person cassava. Wey una wan dey carry. Let's go. I go use your, you want more, oh, see, I no wan know who do am o. But the person go use the pikin head take talk am. The person go use the pikin head take talk am. For your mouth say dem go carry my pikin comot. Shame no wan catch you. Me and my children, dem dey. But come carry my husband dey go, because if na person cassava you dey find, my dear, you go see the cassava. Carry. But my children, leave it. No be me tell your husband make dem carry am go prison. No be me tell you say make you dey eat cassava. Leave my children out of this. If na my husband you dey find, you go see am. But when e come to my children, I don't talk with it. Na make am maybe carry person pikin. The thing dey vex me. The thing dey vex me. You say police wan come tell me. You say I need assistance for my children. As my husband dey go work, I need to find somebody wey go dey take care of my children. Hello? I tell you say I dey suffer. I tell you say I dey find nanny. Me, I wan call. Me, I wan call. Hee. Ewi. I say Ewi, Ekwe saga. Okay, I don see am. I wan call Asigidi. Me, I no dey call Ajilala o. I just tire. We just dey enter my mouth. For im head now, dem come collect my children. E go dey alive. Apia. Hey. I no know who do am o. I no wan know who do am. I no wan know the name. I no wan know the name. Hey! No, if I call finish, I'll call Afuzi. Me, I go go any neck. Hello? Hello, Epa Domo. Hello? Hello, Epa Domo, Domo Baba, Meno Aba. Hello? Meno, ese no rawebo. Huh? Ese, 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 ese wewebo. Ide tiama azo, eti te tiama azo, ya mo bogboma. Aha, aha, aha. Domo Aba. Okay. Later, later you call me back. I dey top up machine. Okay, okay, Baba. Inu ego ka ya tie we. Okay, wa se we baba, ya mo bogboma. Eti ka tiama azo, ya mo bogboma. Okay, a problem iro. I don't care. I no wan know the person. person wey do am. I no wan know the person wey do am. If my pikin na him get am, wey he take call Kalabule say me I leave pikin for inside house, no problem. Thank God say na say he reach o. Na say he reach. For him head now say dem go come carry my pikin. Ah, why are you wear your tie? How many are you wear tie? I no know who do am. Hello. Hello, good morning. Good morning. Good evening. Good morning. Good evening. How you doing? I dey fine. Calm down, calm down. Immediately you enter, now follow you. Calm down. You see, if you see video wey I do this morning, almost the same thing. Just say this one na Europe una for know. Person wey I put for my house, wey dey live with me as he was my family driver. No dey let my ex take care of my children for me. Imagine. Almost the same thing. The thing wey dey surprise me na say, abeg, put am for speaker. I wan talk to, I wan send message. No rush. No, you have the speaker o. Any call, you have the speaker. Okay. Wetin be your name? She say she no wan mention your name, madam. You no dey shame? If una enter Europe, na pass sea enter Europe. The sea wey una cross, e comot something for una brain. Brain no dey with una again. I dey come here, I comot for here, me I go visit resting room. I dey work. Okay, okay. Ah, na morning you dey for that side. Ah, I don't remember. Yes. Yeah. Hello. Hello, I dey hear you. I dey hear you. So, madam, you no just dey shame at all. Woman wey you dey see person for abroad, for this abroad, e go dey help you dey babysit pikin wey you dey go work. You go come still ask am say how much I go give you. E go tell you say no worry, pikin everybody o, e no come for abroad. Madam, e no come for abroad. Before I go start to dey talk to you, madam, na God go punish you. Amen. Na wetin big pass na e go hit you. Your husband head na e go worry you. Madam, your husband na jail e go, e no go thy kingdom come. No. Your kpekus dey scratch you. Your husband dey problem. Na you still dey reason, na you still dey reason make cucumber matter. Man wey your husband dey problem. How your body go take dey finger you? How your body take, you see, you go reason about a fuck again? Why are you wayward, madam? Madam, you still wayward, eh? Your body dey scratch you. You no fit carry hot water make you take boil am, make e peel. If e peel, you no go reason that thing. When you go dey feel pain, you no go reason cucumber matter again. You will put that one aside. Madam, you put na person wey dey help you. If na 20 euro you dey pay every day or 30 euro you dey pay for babysitting, you go know how much e be in 1 month. You go know how much e be for 1 month. You come carry person wey be say dey help you, you wan scatter her house. As you see that man and that woman get peace, that home get peace. Oma, e no sweet you. Wow. Your mind no sweet you. You dey find way you for scatter this marriage. Na so God go scatter your life. Amen o. Na so God go scatter your life. Amen. My sister, my sister, don't let this thing scatter you. You talk and you say your husband, although all those kind of awa no full no come, I dey fear all those quiet people. All those quiet man, they call them awa no full no come. Okay. Abeg, use sense, no let her, since you never felt one before. Use sense, no let her cause quarrel for you and your husband. This woman just dey upstairs, dey monitor you. E dey monitor you as you just, e tell say you come down, you no know where you dey go, just quickly call police. Ah, madam, person wey help you take off your own, now you want comot your own for your hand. This one na very big abomination. Because your husband dey prison. Abomination. See am, see the paper. Wey help you dey take. See the paper, paper. Go buy something. See am, today, see my signature. See am, today, today. I dey go call police for him pikin. Mama la gume go eko gume no ta. Oh ma, person wan go, you just set am from window. Say the woman come out, dey waka. You no know where she go. Oh, the fact, na she dey help you protect your own, but if you wan help am, make she lose her own. Let's see how you no take lose your own, wey God go protect her own for you. Because she help you protect your own, keep your own for her own house, and you wan help am carry her own give police. The life, this year no go like better for you again. At all. You no go let, except you come back, come apologize. Wait. My sister, abeg. Ọmọ ẹsẹ̀ náà yà mọ̀ ẹ̀bọ̀ gbẹ̀lá o. Wá bèrè. Hey! Sister, wa what to me? I no go gree for you. That one, I no gree. Ya ọmọ bọ̀ gbẹ, ya ọmọ bọ̀ gbẹ, ya ọmọ bọ̀ gbẹ, hey. Hey, no dey say money, ya asa. Wa no take kalabileri. I no want. Wa ha dobo. Wa ha dobo with me, eh. For me, if I really want to do something, I no come media, come talk, I go do am outside media. So long you don talk and you no ready to do am, forgive am because Uba. Her character don bring her come out. Akwa. You might believe her, but my sister. You believe her because this kind one I dey work. You take person thing. Egbon na ohun na ogila egbe this kind course, eh. You know that you don't, you get jobless. Eke vawa no ọpa ete ete bo. Just die for another woman cucumber. Wa fi an wu ebo lawe gbe. La o yin ya na mo ebo gbe bo ere level. Mo Osalobua obo. Agwa imo ye bo Osalobua. Emi no we gbe. Agwa ana le bo Osalobua o. This one no go enter God hand. La la yo. This one no go enter God. No, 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 no. This one no. Wait, if na me now, no problem. Say you call police for no problem. Say na my children. Eba, eba, obo, eh, me. Hey. Except say no be me carry my pikin for belle born them. Except that one. Me, two place. One, my children land. Where I born put. Na there I for cause the second one. This one, oh, what do jo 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 jo. Except say I do this one bad. Oh, man, use my husband play gamble with you. Oh, maybe my husband go dey share one cassava as in wetin na. Married woman dey tell another person husband say your husband dey cute, e dey tall, e dey handsome. Married woman, as me wey be married woman, I go meet another person husband. I go tell her say you look cute. No be me say make you go choose old man o, because na old woman man you marry. You know, na old woman you man you marry. No be me tell you say make you no choose wisely. Me, I no fit marry man wey old. Man wey use almost about 30 something abi 40 something take senior you. Na you like am, na you marry. Then you go comot your eye for young young man. You say na man wey old, wey e blood old. Me, I say I no need old man. I need young man like me. Aomeme, na I call this one. Me, I no know who do am o. I no wan know who do am o. I no know. I no know who call police o. I no wan know who call police. I no wan make dem tell me the name. But when we go start to dey go court, their name go come outside. And I guarantee say dem no fit carry my pikin. That one na normal. You know why? God come do am, my husband get work. No be only work. Work of say na my husband go tire. So me, I wan see how social wan take enter this matter. And I dey wait for all the whole social. I dey wait for them. I thank God say my husband no dey jobless. See the reason why they dey talk say make man dey work. Because they dey ask me say whether my husband dey work. I say yes. I bring the paper, they see am. I bring all the tax, they see am. So you no get now. I wish my husband no get work now. Now for the panic, I go dey oh hell, here to me. This one, my husband dey work. If you need say you want me, you need my husband cassava, you go tell me one on one, huh? Not to beat around the bush. If you give me 2,000 euro, I go give you short time. I go give you short time. If you give me 2,000 euro, because no be for free. I no stingy. So far you get the money, I go give you. So far you get 2,000 euro wey you go take bribe me, I fit allow you do some time with my husband. Not to beat around the bush. Not to beat around the bush. Honor, ure, urie. Honor. No be say people like una wey una dey do like slow poison. I know how to beat una. Ure, except say my children no come from Afuze. No be Afuze blood na dey run for their vein. If not there, ha ja ja ja. If that thing no work, yeah, the other one. Eh? Wa ga go lo to umi o. use you to show example. I no be me tell you make marry man wey old. You dey find young boys dey waka. This married woman fit dey open mouth dey tell my husband say, na say he dey toss man for school. I dey toss man for school. Well, you do freestyle, dem no dey marry. Help me, I help you. You dey talk am in presence of my husband. Wetin you dey think? Oh, so make my husband know say yes, you go, my husband no go toast you. You no get anything. Your leg be like firewood. Oh, slay, oh, beg. Who want you? Yes, you no get. I even get pass you. Wetin? See, my husband get, he get, I no know how I go put am. He get pride. No be all old dem dey shook cassava put. You wan come baba pikin head, you go use the advantage. If no be my husband, he can never be my husband. Eh? How you dey look this woman? I wish I no even dey carry my husband matter go dey meet am, because I took my chop. Like, I go dey carry my husband matter go dey meet my fellow woman. I go dey tell her say, "As my husband take dey." No. I just go see this woman for house. Na greet o. We just dey discuss. As we just dey discuss, this lady go just comot out of point. Your husband too cute. Your husband too gentle. Your husband, e be like say dem just dash you this your husband. Married woman. I wish na single person now. I go dey hear am. Married woman. Dem never still pay bride price now. Nothing, nothing. Dem just carry your husband go prison. You just call me. Mami Divine, your husband fit come see me for house. Hello? Which play reach that one? You could not send honey. Which day that one happen? Your husband just come out, never reach 1 week. Make my husband come see you for house. As in, wetin dey happen? Wasunu. Na me say make your cassava dey scratch you. Na me say make your husband go do wetin dem take put am for prison. Na me say, sir, if that thing dey hungry you, if e dey worry you, you go carry aboliki, uzie you, e go hurt you. You no go like feel am again. No be say you dey use person your husband. Waka waka where? You can carabineri for me. I no know who do am o. I no wan know who do am. I no wan see hear who do am. I no wan hear who do am. I no wan know who do am. If you need my husband, no problem. I get condom, I go dey give am. Atugwalekia. Because say you no see husband, my husband do. Egbena can well. Oh, make I lose guard my husband for you. They tell you say husband many. Husband no many o. Odomapa. He say your husband don eat apple. He no dey chop woman food. That one, Uber, woman food, eh? Woman food, he no dey chop woman food. Lie, lie. Na make am my husband mama dey tell me say if anything happen to him pikin, na me him go hold, because dem know the pikin wey dem born. My husband no dey chop person food. Even though say woman even greet am, he no dey answer. He no dey answer. For him men now, dem go carry my pikin. Hello? Before dem go carry my pikin, you go bury your own. And I dream, tell my husband yesterday, tell am say, I see say somebody die, and na small pikin. And that person na girl. He hold flower. E dey inside casket. And the person don die. I said, God, who wants to die again? Because if I dream something, e dey come to pass. Na so I dey, oh, who wants to die again? Who want die again? Who want die? I dey think am. For how many days? I tell my husband, I said, "Dear, see wetin I dream see." He say, he come quiet. Make e no be say na the ojuju wey I wan swear give the person. I no know who do am o. I no wan know who do am. I no wan know who do am. I no wan know who do am. I no wan know. I don't care to know. Because when Calabulary tell me, he said that somebody call them. But now wait. Me, I must get the bottom of all this thing. Wait, may I call my landlord? Ciao, Beto. Ciao. Chiama, io esse. Sì, sì, ciao. You go call me back. You know say na me. Na my landlord. You go call me back. Me. Me. Ha! He don call. Ciao, Beto. Pronto, ciao. Ciao, Beto, tu chiama polizia, tu chiama polizia, io lascia bambino a casa. No, cosa? Io non ho chiamato niente. Tu non chiama polizia, Beto. No, io no. A Beto. Aspetta, non ti sentivo, dimmi. Tu chiama polizia, io lascia bambino a casa? Ma io non ho, no, io no, perché non sapevo niente io. A Beto. Ho chiamato nessuno, io ho chiamato nessuno, nessuno. A Beto. A Beto. No, io non ho chiamato nessuno. Io non ho Because io chiama tu che lavoro di a casa. Because tu no, non ho... Sì, sì, ma ascolta, non sono venuto a fare il lavoro a casa perché Marco non stava bene. Adesso questa settimana, perché oggi è A Beto lascia, tu non vieni a casa. Io vengo su mia. Io vengo su mia, tu non lavoro di a casa, tutto, tu non vieni per i soldi. Tu non vieni a casa. Tu chiama polizia. Io non lo so. Sì. Sì, ascolta. Sì, o martedì. No martedì, tu vieni domani. Tu vieni domani. Domani è domenica. Domenica tu vieni. Oh, io vengo su mia. All this money wey I take repair this house, you go pay me. 2,000 something, you go pay me, a Beto. You go pay, I go chook am for all of una eye, na me dey run am. Ma non hai capito? Io vengo la prossima settimana perché ho cercato il vetro da toglierti, sai, quello lì della sala. Io no problema. I no know as I take tu domani o vieni a casa. Ma domani è domenica, non lavorare domani. Domani è domenica. Tu non lavora a casa domani. Eh? No problem, lascia. Lunedì, io vengo su mia. Chiama, tu non lavora a casa. Va bene? All of una go collect am. You dey tell me say make I dey pay house rent for you. House wey I dey, e no good. Crow wan kill me for inside my own room. Scatter no dey, and I dey pay house rent for you. All of una for this compound una go collect am one by one. Oh, landlord, me I don get wetin I take hold you down. If you no pay me 2,000, sure, there, there. This house wey we paint, the receipt, you need to come settle down, calculate am, come write am, because this money wey you dey calculate am that day pass 2,000, 2,500. Wey you dey calculate am that day, you need to come calculate am, because on Monday I dey go Usumia go report am. I don take come report am before. I report am before, make e repair this house, e no repair. I use my money repair am. If e no come tomorrow, come repair this house. See, on Monday, I dey go Sunyani. E go take me 3 years for this house or 2 years. I no go pay house rent. Yes, I fit do am before, and I go still do am again. E go call my landlord. E go call my husband. All of una. The other one go collect am. That one now, if you pikin fall for ground, die, e go know. We go know who strong pass. Me, iye vara ya mo bagbowa. Awa. My sister, the man wey you dey talk to, the white man wey you dey talk to, he say he no go get chance tomorrow. Next week, he go come meet you. So you go ask am the date wey he wan come. Okay, I don hear you dey talk to my husband. You dey talk to my husband. I see, now make dem dey talk say dem no dey give black house. So you both dey wey dey wicked, dem want make dem just wicked you. I dey pay, I dey this house for good 6 years, abi 7 years. I no dey owe dime. If your house spoil, na me dey repair am. Na me dey repair am. I wish my pikin no fall sick this morning. I believe say I no go comot for this room. Say I wan go buy wetin my children go eat. I wait there for the best something. Na the next street o. If you enter your cross, the next street. The next street, e no dey reach 3 minutes. I come back because body dey give me sign. I know say na black and I know who call am. So I no wan know. I no know the name o. I no know who call am o. I no wan know who call am. I know. I no know. But wetin dey my mind, e dey my mind. That one wey sister dey talk say make I no use ojuju, I go swear give that person. See, the person wey come Kalabineri, no, make I tell you, no fear. Do more. But you go see am before dem go collect my children. You go bury your own pikin. Eriono, Eriokeke Noje. You go bury your own pikin. You go bury your own. Agua. Ese. Now you go know the reason why dem dey call Ese. You go know the reason why dem dey call me Ese. And you go know the reason why dem dey tell me say I dey danger. You go know the reason why people dey fear me for my city. E be like say you be Idare. Dem no wan tell you my jack. Na me be that person. When I go do person back, I no go look back. Na make I dey look away dey laugh. Na make I dey look away dey laugh. If you know the person wey you dey do with, I be that kind pikin wey dey use one leg dey stand. For my city here, who no strong, you no fit stay this my city. They know me. I wan tell you the reason why dem dey call me Ese. And I want to tell you the reason why people dey run for me. Because, you know, I no be ordinary person, you know, I no be ordinary person wey dey use ordinary leg dey waka. I be that kind pikin. No, you work here, you bata ya here. Na slippers e take dey waka. And I go tell you the reason why I for marry. I wan make you know. I wan make you know say I wan do something. I no wan hide one. I wan tell you say I wan do something. Ha! Where? You wey be enemy. You, except say I no help you. Except say I get bad thing towards you. I help you. Wetin you want to pay me back? You wan scatter my home. Utoge, ure, urie. Na me dey run am. For your mind now say you come carry my pikin comot. Or you think say I no go quick come? You think say I no go turn back? Na say I for call, for don pack all my children. I no go dey, I no go know. Just to go buy sweets, buy cheese ball. Me and you, we go soon go run comot for this compound. Me and you. I call police, I call landlord, landlord say no be him call. Oyibo, if the Oyibo come repair this house, I for come out. If you come WhatsApp, call me for WhatsApp. Okay. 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 This house, now I dey beg landlord make come repair. I beg am, beg am. Na my husband wey no even hear word. I tell am say make he no let my pikin sleep for this room. Make he no sleep because this room cold dey. Una dey notice me if I dey do live video, I dey wear jaka. I dey wear jaka, see am. This fundamental no dey work, see am. See am. Yeah. See as cold dey so, this place, oh, e no dey work. I don, since how many years I don beg God, this room, as e dey so, this room dey cold. Cold, cold. Only there. Why I no go, you know, since when they tell landlord say, "Come repair this house, come repair this house," I dey pay. I dey pay, I no be say I no dey pay, I no dey hold am chichi. I no dey hold am, even when they want to bonus the afito. Bonus the afito. They say if I no get receipt of December. If I no get receipt of December, they no go do am. I get to pay landlord quick, quick. I pay landlord to make sure say give me that receipt of December. He give me receipt of December to go do am. I tell no, we dey pay house rent on the 30. I dey give landlord house rent on the 18. If my pikin no sleep for this room, I believe say all this thing for no happen. Cold, then if I dey tell una say I dey feel cold, na make una dey see me say I go dress, I go wear jacket. Because cold dey this room well well, cold. Even now sef, na because I dey talk, na make heat even dey turn my body. Cold dey this room. I go dress finish, I go dey wear jacket for inside house. Who does that? Who does that? This girl go call police, say me leave pikin for inside house. Me go sue. Whether who, if police go fit come collect my pikin, or me go see pikin wey go fit die for this one. Except say na innocent. Except say na innocent. If you no be innocent, ah, na im pikin go bury im pikin. Ah, e go bury pikin. All the help wey I take help her. All the help wey I take help her. If I get bad thing towards this woman, that curse wey I curse, e go come my body. No! I no get anything. They arrest your husband, they help you. You say you wan scatter my home. You say they fake cassava. You no fit wait for your husband make come for back of prison. You say na my how you wan tell eh? I resemble mumu for your eye. You know me too well. Me, I'm a worker. I'm a worker. Danny, Hello, sir. Hey, how about you? Where you dey? I dey store. Okay. You dey do eh? But I don close, sir. I wan dey go house, so. Okay, before you reach house, you get wetin I wan tell you. Okay, okay. My daughter, you fit help me do something without mommy no know. Okay. Wetin you go help me do be say, wetin you go help me do? You see that place, that place wey mommy no, wey mommy go, that wey e go, wey they say make we do, they dey pay am money. Who go pay 100,000? Madam. You know that place? You know that place? Your body just. You help me, you help me go collect the money. No be small thing for carry, make e come my house, they go carry my children. Carabinieri be come my house, come carry my children. Yeah. Yes, dem bin wan carry dem comot before. Dem bin wan no let me and your brother no see our pikin again. That lady wey you go call that day wey for your involve, that lady, e go, because I comot say I go buy sweet for my pikin before I come. This lady go call police say I leave my children for inside house. You know say it's against the law. Say if you leave pikin for inside house, against the law. This lady call police. Yes, he go call police for me, say I leave children for inside house. Make dem come pack my children. Yes. Because I no allow am. I no give her a chance to do my husband cassava. Yes, abeg. Yeah, abeg, you try, yeah, abeg. You fit do it for me tomorrow. You say? No, I no say make you go collect the number, give me. Just collect number, just collect the number, give me. I go do the rest by myself. Ma use my children play gago. For person wey dey carry your body dey go. I no say make you no get you o, but I mean, no fit use my children play gago. I no fit use my children play gago because you dey try man. You wan let me, you wan try, you let me dey talk. You let me dey talk. You say make me calm down. Abi you get wetin you dey hide wey you no wan tell me? You get wetin you dey hide wey you no wan tell me? Dem wan carry your brother children o. Your brother children, your brother children, dem wan carry una children o. If una no do something, una know. You fit go collect the number for me. You fit go collect the, I no say make you explain to the person. Just collect the number, then me go do the rest. Just go there, collect the number, give me. I go explain to am. Yeah, no, you dey hear me? No let anybody know this thing. This thing, I no want anybody know. Na between me and you. You fit go there tomorrow. Okay. No. I tell you to Jiro go there, not to tell you Jiro go there, collect the number, give me, then me go explain to the person by myself. So na him know, na me where she know, I know where they pay me. Just to collect the number, give me. You leave the rest. I no go say you go there again. Just to collect the number, give me, finish, basta. Now let that one no explain to the man. You say somebody, you tell am say somebody wan work with you. Say your sister, your brother. No, you tell am say your brother. Why? You tell am say somebody say he need your number. Make I explain. He know wetin he go do. No need to explain to the person. I go explain by myself. Because na that kind place na me dey like to go. You go dey, I go dey see am say dey work. Okay now. No problem now. Abeg, tomorrow I'll call you. No let mommy, no let anybody know wetin me and you dey do. Apart from you and me and my husband, your brother. Nobody. Let am be a secret. I no know who call police o. I no wan know who call police. I'm not interested. You don do your own. Let me do my own part. I think say make we sugar put. I think say make we do bad. I think you say make we do bad, abi? Na two place. Now, dem no dey eat am as I wan mop up. Anybody wey carry phone call Kalabileri, say I leave pikin, say na pikin. Ah, na wetin I need o. I no wan know. Epa Imam no where, but I will not say police because police, they no get secrets. Police no get secrets. They go tell you wetin happen. And they still talk and tell my husband say, na person call them, say I leave pikin for inside house. I no wan know who do am. I no wan know. I no wan even know. Na wetin I take tell God. In case anything happen, he My people, I no know who do am o, but police talk am say na somebody call police. Na who call the police? I no wan even know, and I still dey pray make the police, make dem no tell me who talk am, because if the police talk their name, dem say I don already know the person. Why me go do the thing? Why me go? You know who I call? I call Benin, I call my land, and I call Afuze, Owan East. I call Owan, I call Owan East. I say no be that blood, no be my children, no be for Owan. As I say dem no be me, I no born these children for Owan people. I say no be Afuze na I born pikin for. I know wetin happen for how many years ago. Na the same person now I say make dem go collect the number. When the person do the thing, the thing dey work woto woto. The thing dey work. No be say the thing work. I say, dem see this kind of juju for this life, for Afuze, for Owan East. I say, ah. So na the person I want make go there for me, go collect the number, come give me. I say no be Afuze I born my children for. But if na Afuze, and na Afuze juju now take swear. I no know who do am. And I still thank God say dem no even tell me, say see the name. Because if dem tell me the name, una go call me bad person. Say, so you know who do am, you know the name, you still go curse. In case the thing dey, e go dey enter woto woto. Ọwọ́ dẹrẹ wagwalọ. From my city, they dey jealous of how all this couple take dey for this city. They dey ask me how this couple take dey for this city. They dey house arrest, they are still living well. They dey house arrest, they are still doing great. No be me say make you go choose wrong husband. No be me tell you say make you go marry old man. I never see where person for dey marry old man. You marry am, e sweet you, you like am. Then you comot your eye for person own. You comot person. Me, I no get any confession. Which confession na the confession? Me, I no know. I just go tell una wetin I see, wetin woman be dey do. Just, I no do anything, just to call police, say I leave my children. The girl see me for down, smile. Me myself, I smile. The smile wey I smile na bad smile. Smile wey e wan take bury him children, I say no be him. I say no be him. Na smile wey e wan take bury him pikin. And na smile wey e go remain aga forever if I take him pikin life finish. If I take him pikin life finish, e no go lie born again. More time. I dey talk am make e dey hear. I no wan make e go use mouth hear am. Except say e dey free. Say no be him call Kalabileri. But if na him, ah, oh, yomo ovie yata. Oh, yo vie yata, oh, you we yasa. You say, I no say that they see, who know say whether na all this evil wey they do. Me, I dey house arrest for how many years? They never carry me go prison. They go carry this one come house arrest. E no never reach 6 months. They don carry am comot. You know how many times that they carry am, they come, they carry am go? You know how many times? Then you go spend 6 months. And not the other month, they go carry am. Everything. E don dey reach five times wey dem don come take dey carry am for house. Because him life no better. Agbomo mo eh. Even if the man talk am say he prefer make him husband dey prison there. He don tire. Na wetin the lady use the mouth tell me. He He say he don tire, make the man kukuma dey there. Make he see chance take dey do different different type of cassava. My guy, you no go see my own. If woman, married woman fit dey admire married man. Ha! My husband is very handsome, cute, tall. Married woman o. Married woman. Married woman. Dey tell another person say, "My husband tall, cute. I no deserve my husband." No, na you come deserve am na. No be you deserve the husband. No be you deserve am. Hello? Ma iso wane. Iso wane sa. Na we police na mi phone. Ege me ya gu we go we questora. So, na do mi phone. Mi phone na ne ya wo se ya na mi the phone me ni na wa we da we da de me. Bi bi o me no jo we gu ya we ba ni. Na we mi wo na. Na ne ya we tira ya. Ni wa na mi me. Okay. Oh, the thing here, only, here na do nyaga, here na do nyaga beni. You know how many paper get here? They tear paper reach six times for there, if I'm not mistaken. Yes, here na nyaga be. Here na nyaga be, na nyaga be. The one me ito won keke na mi he ipa. Iye wo mo ti ya wo wi ma we. Me so mo ayo we me he ya de mi. Oni ayi mu yo da o na. Yes, je o fo na woman get to us no. Me ta na o ko pa ni ku ni ga gu mo, ni ga gu mo mo. Oni oda fa be re ga. Ọdọfọ ni vere gan, ọdọfọ ni vere gan. Ina go adọmọ yi ọji wina. Wudi ima gi mi ọmọ wudi ọgwala awi me. You understand? Ye na agwala awi me. Me ma kwe. Awi me na ọmọ ne gun e no. O te me don ame. Like sex. Ike na awa me je. Ima du we tolo. Even other for myself, other for me where if the girl dey get interest for her, okay, yeah. Yeah, man. Don't be where my pity. If we may a day a sweetie, we cheese ball, we may marry a on our be. Amen. Amen. That is the next street we are now. And then again, they no want to police. Iti asi gidiba, iti asi gidiba. We can am bogbo wa. Ah, me like, mama. Me like, you say no, we not like. Eni ya ko so, the reason why ni here mu agbe. We, awa me wina. Tell me ya te ya dewi. You understand? Me yi ga here as I dey go, but they come dey give me sign. Ina yo we me, ina mu we gbe, ugbe gbava. Igi mu we gbe gbava already, ye gbe carry sign me. We turn back, turn back. But ina we can get the name me, ni adie. Oh, wa. But yi ga ke me se Puma bus stop in Okpa. Ina mu we gbe. Ugbe, only my palo, man. You understand? Ina ya here. Ni me u ke ni de gbe ya gbe ra Puma bus stop here. Ina de gbe mu we gbe. Emi. Ena wa turn back immediately. Ina wa turn back. Baby, why ya turn back? Ge me ge kanabileri bi bai. Baby, why ya turn back? Iya te la wa. Iya te di, oh, me, oh, we me ya te de. Na my house they be dey come. As me just say turn back. I say me I just beg, see me see kanabileri. They say, S. I say, see, S. S. He say, okay. Versu. No, preke. Aguda wo you may have here. You understand? You do be gwa bo we may have here. No, they no rock pa ma have here. Eme na gbere na onye kiro. Ena kiro. The next thing I also amo photo wo wa. Here we are check when I will know. We check warrant. You understand? Here me I check wa me without we make that check warrant. Ena ta mi ya we ni ya de check warrant me ya we beni re. Carabinieri, iya we amari elele gbe na okay. Ni ya we le gbe ari carabinieri, ni ya re di check warrant. With the na di kasunu ta me gere na re as arrest. Iya do bust women, iya na do check wa me lawyer we na agree. We iya me the right, at first we re as arrest. Iya me the right again, iya do the check o wa me without check warrant. So lawyer na ta ma we case iya na te gbere. Ni ta mi ya we ni ya re check warrant, that is ebe ni ya re ni ya do ya check o wa. So mi ya wa re, o wa la, e room me na ka wa la. Ina we no la dia. No, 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 no la dia. Hata mo live video. No, no la dia. Oh no, we no la dia. We are check it out. Iwe drug. Iwe anything like that. You know the fear. Ebe. Na wa me ya we no ya pay a tax. Ina vie la that contract. Don't bala you got here amiko no ro we ni ya ewe. We order for her. Onina. Eya na ido ewe. Iya magi ya na ida ke. Onuro snap. Wo wa. Na ta be police ni we no delete a video ni. Ina no delete, no delete. Ina we. Who need the right to aga adio wa me? Who do a snap? O wa me. Ye ige ni me ya. Igo e. Ona we bo. Ona we keni me le ni ya ri e. Carabinieri we for what? O we me someone. E wa ma ya ti ye we me someone you o wa. With the makwe no check. Be una even though no sabi speak Italy. If una know the law of Italy, they no fit cheat you. Now that is why I can't tell police. Or ye police ya mo when leli ya rie. Questura. Na okay, Garia. Garia, the next thing I see here when you check, here do I wear in my exhibit here. Yo wa, you understand? Based the lawyer me ta ma me we. Ni e kwe no ro pa la wa me without ya ma gebe. Ni e ya check wa. Only me tell you bo as a law. Ihe ị ga-ewe megi oppress ya. Ihe na okay. We me somewhere you wa imeleni ya. Ena okay. Ba bene. Eme na ti awa me na awa me adie. Owa. Awa me ya idi owa. Awa me wi ye ko na okay. We do mo yi ni mi ade kana awa me we la la wi amo so le ma. Awa me ya le ni ma. Ana ya ye won na awa me. Anytime we see say carabinieri come carry me, no dey talk say you wan follow me. I no know where you dey follow me dey go. Where you dey go? Ya o na iga lele me. Anytime wa no ya wa mu me venia. O wi ya lele me ni ya mu ma ya. Wa mu ma ya. Ya na mu ma ya mo na mo go te risky. Abi na ya ka ta wa oni love ni, oni love na. Oni love. Any support I wouldn't ni ya wa ku ni ma ya ko ko ahia woni ya vi ma ya ahia. Ah, ono wa do nene ni wa like o. Ima oni ya beta ma me, gono no we. Ima oni ya ta ma wo gono no we. We dey ya na ta ma ya ba na ya ni ya da ta we. So me no na me ko go swear the ojuju wey go kill the person. So I don't know who do am. Everybody is a suspect. Even me myself, so who know whether na me even call the police? So everybody is a suspect. I don't know who do am. Mo ba gbo no we. Omo no we mo ba gbe for na iye we bo. Akwa na is emi na so asunu da wani. I don't know who do am. Oh, na he do am. I no know say na he do am. Oh, I wish he tell me, if the police tell me the name. Say, ah, na this person. I for no do am. Mama, you wa police ni ya gwe. Ma se court. Ma se court. Eh? Àwọn no ri, àwọn no we. Ma mi we. E police. E lawyer le beg e ne we de de gboko. Mere kana, if you say me, ayo ware ma ke so ati e lawyer me. Na karabineri ka ita mame. Di oga pato pato na gi sevani. One i gata mi ewe da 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 ve lasha kwi lasha. One i gata mi ewe eh. Na police gi ave si me na we ni magwa lo nwa. No hoga gume run, that is run out. That is ono hoga gume iye ate owe iyere house arrest. I don't understand. Iye ate o. So iye gi ave si me na we ni me gwa lo nwa. No hoga gume. Re eme ne ta mi ya we ni ya gwa lo nwa re. Se fa ni ya pe nwa ni. Ubege, even the oga no wan no reba ni, I too like that man. Iye wu aga mi omo no si enu e. Oma. I no know this Calabileni before, but the way they did say, amore vai lavoro. Where my husband go work. Pikin dey hungry. Who wan go buy am? They wan ya de la ten no ma, they wan ya de mi no momo. Oni na oga gogi ya, eri ya ta. Iye ize nyagebe, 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 nyagebe. This final one, oni ya idori egume na. No, police tell me, police wa better one one thing ya. A police, if police not talk, he make it like the social media that run the lot where wage. This is the person we your mother for Ariega. This person not say police now. We your mother for Ariega. Mo go mo vie. What am I we aga asame? Ina we man need. We need the yobo. Ina we man now di kon we men wari me. Wa bere na gbon wu. Wudi ma imo wu e. Wudi ma mie cassava ga wa megi wu. Na re congratulation. Ubege, ubege. Ihe do mu me na. Ihe do mu me na. Ya me ato ge ma we ya snap away pen and go out. Today date is what? Okay, okay. Okay. Ebe ya do tago mo ma me. Okay, okay. Ihe na do mi me phone. Me be o. Me te be o. Be ti na we ya be oni. Eri ya de ya we na. My lawyer na, their lawyer don pick up. You don write lawyer. You never write am. You need to write am now. You need to snap all this thing, go give am. I know say na another money na lawyer wan see collect. I don't know what said the demo dem here with the ego na have the big big way. Ego na ero ta mama efo. Ama efo. Ana e battle water na 4000 euro. Inu go gi ke. E lawyer when ni mariere. Obi de gbe de ya. Eh? Ego na go be bola e lawyer me. E lawyer e case e ha e lawyer ha e me. Honestly, e go make person no dey get one lawyer, eh? E good when make dem no dey get one lawyer. A lawyer ha eri ye. The main man with the lawyer ni me ye. Only we ye gbina be kwe kwe lawyer. Or we criminal case ye gbina. Ayi go no no, ari na a big man, a big man lawyer no. A big man lawyer no, a lawyer oge, private law, oge the government ya pay. Ah? Iware life. Mama, iye wa ma wuko, I wuko. You understand? Emi ya ni wu live video wa no. Ah, wa beg eh. Iyo no money. No way. Iyo ni be the time where yes, no me sunu die ne. Iyo ni ta ya wa example we live video. Ne we eh we yes, I can yeah, ti omo na wu me, I can take somebody's life if a person do me something, but I go use this one do am. Person dey owe me millions of millions. Na person dey owe me. I no go far like this. Say me I go call where I not supposed to go. But this one, I call on one is Ebiyan Ofiyan. He beg me no ya na eh. It's too far. The person no know say he go far. Wey take up police. Esaloba, oh, me ti Esaloba we go now. Let's Esaloba, eh? Revenge for God. Oni, mero, awa, me woni. Iwoni, awa, I no be God oh. But if the person shook out for my hair, I go shook out for your hair. So the person wey come calabele say I leave pikin, wey he know the law, say as they call, they will carry the children. So he no know say God dey. Ogun gbuwa, as na dey call God for this matter. He no know say God dey. He no know say if he dey carry these children now, say men go dey judge am say he don do bad thing. Ah, okay, may I live for God. Uwa dijoba dijevo. Uwa dijoba dijevo. Anybody wey do me strong thing, I go do am strong thing. Na me. Anybody wey do me strong thing, I go do am strong thing. You pinch me. You say whether they pay me. Eh, me want see do you. Make you say whether you see the pain. Sister Identity, where we go on vetting. Ashawo, husband, you dey talk say you no want make your husband come out again. Make e dey there. Make you see cassava dey do. Uwe do wewe. You dey find yourself for asti. No wonder. No wonder. Girls dey call your, you go work, girls, your husband go dey do vaga all of them. Oh, we are ya. Beg agbon we. Hello, sis. I just dey wake up, I dey see, I dey see your this thing. Wetin the person call police for you for? Wetin say you go? My pikin no well, now say my go rush buy sweet o. Sweet, he say na sweet he wan lick, na cheese boy no wan eat. I give am thing this morning, he vomit am. Because this my room cold dey. I don tell landlord make he come repair these things. Make he come repair all this house. He no come repair am. And my husband na come say, "Okay, make he relax with the pikin for my room." Yeah. Now I tell my husband, I said, "Make he carry my pikin go their room because their room dey hot. Now let this my home no dey hot." He said, "Okay, if he don sleep, he go carry am go their room." Now say sleep take their two for inside house. Day break. I say, "Make I give my pikin food." E dey begin dey cough, dey shake because this room e be like freezer. E begin dey shake. I give am food, e vomit all of them. I come dey try to pet am whether he go eat. I give am rice, he say no. Now I come ask am say wetin he wan chop. You know say pikin wey no chop, you need to pet am, dey ask am wetin he go chop, all this kind of thing. Say he come tell me say he wan lick sweet and cheese ball. I food no dey. Now I say okay, make I rush go buy am. Now just the next street, 3 minutes. You leave am for your papa. Leave her for papa. Papa go work. Papa no dey stay house now. Papa dey go work now. Okay, you leave her alone. I leave them for inside house now. So make I go back. Now they come call police for me. Say I leave my pikin for inside house. Why you leave her for inside house alone now? Why you go do that kind thing? The other one dey sleep. The small one dey sleep. Eh, you no go comot. You no go fit leave your children for inside house. You no fit leave your children for dey small. If something come happen, fire come catch you come. Fire. Just to buy something for the next street. Eh, yeah, you no go fit leave there. Even 1 minute, you no fit leave. Something wan happen for inside house. E fit happen for inside house. Anything urgent fit happen for inside house. Maybe the light, e catch fire or something happen. How you want do am? A minute, e go make person don, something don happen, go happen. Na Europe they dey so, you cannot leave your children. They dey cry now. Na me the people, na me the They no cry. My children no dey cry. The small one dey, the boy for inside dey sleep. Na that one for talk say dey cry. You say, ah, why you could say No, I never. Na wetin dey pain me for inside, my sister. So na wetin I, Why you keep am? Because when you call police, police no just dey your domot for 5 minutes. Exactly. Wetin happen? I no go. I no even go the place. As I wan comot, body come dey give me sign. You understand? Come comot again. Then I come turn back. I no even go even the carabinieri, even if you look me for live video, you will see the money for my hand. You see as I take further. No, no, go on, go on. You don't come go the place again. You come turn back. No, I just turn back. As I just dey turn back like this, see me see carabinieri for outside. E never reach 1 minute, oh. E never reach 1 minute. Front of my house, front of my house. E never reach. Man, not too lie, me ojuju, because of ojuju wey I wan cause. Eh? You go tell them say you no go anywhere. Say just go, come outside. You See, inside house. My sister, as I come outside, I wan go back. Based on say me and one woman get misunderstanding. I understand. Say they are the woman call the police, but as you turn back, you turn back. You E no even reach 2 minutes. 2 minutes. Eh, when the police see you for outside of your house, When they see me, just comot. When they see me, they say S, I say C, S, cosa c'è. They say vai, they say mo go su, then vai su, sopra, which is. I understand. Okay, you come follow the go. Now I say wetin happen? They say make I open door. You open door. Now I come open door. My pikin dey wash daddy finger for parlor. They no even know say na two pikin I even get. Now when they come tell me say make I follow them, now I take go carry the other one for inside sleep. This matter sef, I never reach 2 minutes. I no even go where I dey go because body dey give me sign. You no go where you dey go. You know wetin you go do. Any yapale lawyer, you go take a government lawyer. You no do crime. You no kill your pikin. You dey for down of your house, they see you. You know, they no go see you for where you dey buy sweet. Say you leave your children. You no far, you na door of your house. Door, domot of my house. Domot of your house. Ah, Laura, you no do anything. You dey domot of your house. You fit come down, come throway something. You fit come down, come look whether somebody wey you dey expect. Somebody fit come expect. You know wetin be come dey baffle me? Where police for dey advise me. Police come dey advise me. Say make me carry Nani. Say make you carry Nani. Una say, you tell them say you no dey work. You dey go work. Na, my husband, they know say my husband dey work. You no dey work. No, no. Wetin you wan carry Nani for? Alora, wetin you wan carry Nani for? You know say na Italy I dey like you. Wetin you come carry Nani Na wetin police tell me. They go tell am say io non lavoro. Perché devo prendere babysitter? Tell am. He say I dey lie. See am, if you fit read the paper, see am. See am, na the paper be this one. If you tell you dey lie, now they tell you so. Get government. No, no, na people dey write am say I dey lie. See am. See am. Na him be this one. If una fit read am, read am. No be everything. You no kill person. You no do class. You no do anything. You understand? They don't take government lawyer. You know, your pikin, they no dey cry. They no wound. They no thief them. Nothing, nothing, Say I dey lie. They see you for down your house. Front of my house. Even when my husband even come back for work, there where he for see me. Where he for see me at Carabinieri. No be, no be, no No be criminal case, my sister. No be criminal case. You no do anything bad. That person wey dey come, you dey your, they come meet. No be say they go meet you for another place. No, domot, front of my house. No, front of your house. Somebody dey come. Somebody dey come meet you for house. You go look at whether the person dey come. You come outside for front of your house. Go look at whether the person dey come. That's all. No be say you comot for your environment. You no comot for your environment. They come meet you for front of your house. Na sweet I wan even go buy. I never even go. Na sweet and cheese buns. Cheese buns. Never go. My sister, no be everything they go say, hey, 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 when you go say, hey, lawyer, oh, lawyer. No, no. You go talk to people now. Their documents never come out, eh? They go dey take lawyer. Go make, you know wetin police dey ask, eh? Hai fatto qualcosa di male? Sei criminale? You understand? I dey tell you, you know why I dey tell you this thing now? You know why? Eh? My husband brother na immigration for Italy for here. You understand? I tell you, we be foreigners, we dey too dey carry lawyer. For common thing, you carry lawyer. Na that No, no be me even carry lawyer sef. They see am say, they say, they even see am for systems. Government lawyer sef go defend you. Without government, na you, because those government lawyer wey dey see for there, wey you no go pay. If you na criminal case, okay, go for other criminal lawyer. You no do any criminal. All those lawyers, you Wetin you, sorry, my sister, wait. Person dey talk am say we need to dey buy pikin things for inside house. If, may I go show you their this thing? May I go show you? Next time, my lady. But next time, my lady, eh? But next time, my lady, not because of sweet, leave your children for inside house. Even if na second, I just dey give you my own advice. No, you know, or other people. E no go happen again now. Not because of sweet, not because of sweet, because police no go, anybody no go take am lightly with you. Maybe the person just dey for you, dey watch you. As you just comot, na you just call police. Go so can say na your compound, na dem meet you. Na dem for meet me in front of my house. Na dem for meet you. Na that one wey you go say, thank God say dem meet you for your compound. Your compound wey dem come meet you, so they say, "Why are you outside?" You can tell them, "Oh, so sorry, because aspettate, qualcuno che mi sta venendo a visitare." You know? Some people dey fit call you now, say, "Ah, they dey for front of your house, so abeg come outside, make I see whether na your house." You understand? Make I see, just to know if you dey stay the place. So just tell us say like that. But no be everything you dey take lawyer, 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 spend money. So even you yourself can defend yourself. You don't have to take lawyer. If they Where they carry, because what do you expect me? Because when they reach this, they ask me whether I get lawyer. I say yes. Tell her say no. No. Tell her, oh, so tell her make they give you government lawyer. No dey draw go meet, you go meet your lawyer and they will say, "Go bring this one money." Go, lawyer, they dey take and collect money for we will, this thing, stranieri, they talk am for Italian. They dey take and collect. You fit defend yourself alone. You don't do anything bad. Now the judge go even go, if you defend yourself alone, the judge sef go, wetin you want, wetin they want talk, they say if you comot of your house, front of your house, you no go anywhere. No. You go tell them, you go tell them say, "Hey, wetin they come greet you for house, you just come outside, you no comot for your environment." If you comot for your environment, na im they get the right to talk say you abandon your pikin, children. Na wetin one police dey tell them say, since na front of my house they for meet me, the oga dey tell them say, they say, "Die, die." Na so they still carry paper, they tear am. You no comot, you no get problem, my sister. You no comot for your environment, environment of your house. You fit carry even dustbin go outside now. Say you wan go throway am now. No be down for your house, for the front of your house, and they put dustbin. What does that mean? Let us use. You fit wait for there, so somebody dey come, wan know, you wan, if the person dey drive, so make you know say na your house, you just come out outside your house. So to enter inside house, you no go reach second. So make we no dey, I just dey tell you, no be everything they dey spend money for wey no dey lawful. You understand? You can defend yourself. If the judge see you sef, you go know say you no even get money sef. You no dey. Poverino, where the money dey? You go tell the judge. You go tell the judge say, "Look, I go defend myself. I no get money. I no dey work. So I no dey even leave my children for house. I no dey work. I no dey take nanny. I no take babysitter because I no dey work. Go and defend yourself. No worry, until they sit for the court. If they sit for the court, I go go. Make they sit. I want make they sit. Yes, go, go. Make I give you one example. One lady dey for here, na black person. You understand? Wey they give am multa, that is a bill wey they no supposed to pay. I tell am say make e no go pay. Make e just appeal. Make they carry am go court. They tell am say if you no take lawyer or make you take lawyer, something like that. They go tell am say so so and no they get lawyer for Viterbo. You know say Viterbo near our place for here for this thing. They say e get a case. So I say make e go. Make e go defend himself. E reach there. E go talk to They even write am here. They even write. Even my husband even see am. The lawyer of those people wey dey help Italians dey draw money. You understand? The lawyer, he meet am for there. He dey talk to me for phone. Say the lawyer meet am. Come tell am say make e go talk tell John say he go dey pay am small small. He come tell me now. I come tell am for phone. No gree for that lawyer. They be thief. All those people wey dey follow Italians dey spend, draw money. They be thief. Go talk to lawyer by yourself. Tell the lawyer say you no dey work. You no get work. You understand? The small one wey your husband dey work, una no take dey manage. No pay anything because this bill you no suppose to pay am. You understand? As he go meet the lawyer, talk to the lawyer, but when they call the other people lawyer, they go talk. When they call her, she no get lawyer, she go talk for herself. She talk to judge. She tell judge her condition. She tell judge say, you know this bill, you no supposed to pay am, and you no dey work. Na only your Wait, oh, na wetin Promise dey pass through be this one? You know wetin judge talk? Judge look their lawyer. He look those Italian lawyers, government lawyer, their lawyer. He look am. He say, why una behave like this? Eh? Na government dey even dey help this woman. They take off his children because their money, they no get a big money when They never collect my children. Oh. Na call they call. Me, I don already go far for my own. Na maybe carry person pikin. How Promise go call the fee now? I just dey imagine. Now they talk say na this one no get the support. E no get. Now you open eye, they support me bear. Na police dey come for my children. So my head dey zero. I don dey go where I no suppose to go. Where I know say if you no go tell the thank you, you can kpai at any time. I cross my mind. I cross my mind. I no know, I no wan lose the risk wey I wan take. So far, if the thing work, I go back to go tell thank you. Because na that one I dey fear. And if I wan still talk to them for office, I go still tell them say, abeg, repercussion dey. If the thing work, I'll come back come thank. And if na that one I dey fear, if not, I for don do wetin I wan do. Because of this idiot, I can't go that place. That place, even me dey fear am. Now I wan go so. Because of pikin, see where I don go. Promise. Oh, sorry. I see the pain. I see, I feel your pain now. They say if e never happen to person, you no go understand for life. I feel your pain, Promise. Maybe it's high time you release that child. You You never first leave your pikin for house before. No. Nothing. No. So nothing. If like say maybe na you don first dey leave your pikin for house. No, that thing never, e never even happen. I no dey comot for house now. Me wey dey house arrest that time. I wan take comot for house. You get proof, my sister. No just take am, no be the one you dey panic. I no dey panic, but I want you teach the woman. I want you teach that lady something. I want make pack us enter house for this December. You teach am something, but for you, nothing go do your children. Nobody. Who? You understand? Before they even carry my pikin pass this domot, they fit take my life now. We thought say they want do something, they for just can pack you and the children, just dey comot, go say so. If you see the way I dey even dey make police, eh? If you see the way I tell them, na make the matter even drag reach like this. Because the way I take make police sef, the way I take make them sef, The proof dey say you no dey work, say you dey house with your children 24 hours, and for school, na you dey carry them go school. Na me dey carry am go school, na me dey carry am come back. Tota wey dey your area sef, wey fit even defend you. Na you dey carry am go school, then go house for school. You know, before, make I tell you, before government dey carry pikin for mother, report dey come. Social go report, many things go dey involve. You understand? No be say they tell you say you dey see for your front of your domot. You just carry pikin. I know, e no dey happen. Because I just bell like this. I wan enter my area. I don't even dey my area. See me, see my door, see police. I dey come, I call this house, Asigidi man. Okay now. Okay now. The Asigidi man go don reach house. Ijeme. Where dem dey gboku o? I think who go aziba? Na we do bad for bed. Na we sabi do bad, we no sabi repair o. Na we sabi do bad, eh? We sabi do bad, we no sabi repair. If we don spoil, eh? We dey think how we want to repair am back. We no go see. Hello? Hello, pardon, mama, no, I say, so one, baba. Uh-huh. So one. Okay. Baba, ya ma ba gboma. Ti ga de ti ezo. Ti ga de ti ezo. Ya wa mo bo gbe. Wa mo bo gbe. We bonu me ye ne baba me no ese na. Ese no de ti omo ezo. Kosene. Emi ye ni mu no wa. Awo, kwon ni ogun a. Oni ne, ma settle oni ne, ma we February na, February ma have oni. February ma ese na. Ọmọ be na hina. Eh? Okay. Ọmọ be na hina. To na ti ati ezo ya mo bo gbe. Ya wa mo bo gbe ti ati ezo yeye. Okay, okay, okay. Baba, no, no, ma, ima be o, eh. Ima ni be o ma ni. You understand? Ima ni be o ma ni. Wuda, iwe ni ya de mi no mi me vi ba e. Me ige o ma ni na ti police me. We someone you o wa. Wuda we we bo, I someone you o wa wu ka ya de mi. You understand? So, ibe ye je, ime de de hia bua, me ige awe police wari. Iye we ni me gbera go dun. Wo omo tinya we owa ni ma je na. Wo omo tinya we me someone you o wa. So for that reason, ni leli ya, ina momo na leli ya rie. Ise police. Igi se evani, evani ya na idota ma me we. Omo tinya, we isomo ayo wa. So ime omo no tinya, ime ni we omo no tinya. I oni mo bogbo won no tie ogbalegbe. We, i mo bogbo won ni we a. Obia no ho no iti ogbalegbe me. No iti ogbalegbe we isomo ayo wa, i ono bo ni gbo wa ni. Eri ga ya ti ebo. Ime omo no we, but a police, iya ta we omo tinya, without police iya to ge. Okay. So, ime oni we omo no we, sa no bo we se we ya ma we so eni omo ani. Ime oni we omo, eni omo ani, but omo no di tie police, we isomo ayo wa. Iye me o no obo ni gbe. Okay, okay. Shabwa wa iwe, awe bo me nyina. Okay. Tomo aba. Wa me kana. Baba yemta. Wa ita ma wa bana wuji kenye bo me nyina. So, na ati bo. Tama me baba, na, tama me inigo no. Na wa me bo gbe. Akpoko. Baba. Baba, you wa tie bo with the obi no oye tie police na. Oga gbomo no gbo omo. Omo ni oga gbo gbo omo ri ga ya tie bo. Baba, inigo no wa calculate no tama we baba. No ri account we me. Baba, what inigo, okay, we me inigo, then ma ya re ne inigo re. Okay. Oni baba. Ufia ibo. Hello, baba. Ufia ibo. Ufia ibo. Okay, baba, then you hire me account where? Okay. Okay, baba, we only aha mo bagba wani. You only way the video no send the egume. Ni make na wa mo bagbe. Uwe video. Okay. Uwe video. Okay. Ni make na mo, ni make na ewe amo bagbe ya. Neni go mi are neni re re we obia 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 se fa we wa the account ni me. Okay, na se do account no no. Okay, okay, baba. Yeah, yeah. No matter na you are. Okay. Okay. Baba yone. Okay. Okay, now where's the baba? Ah, where you know? La obi. Yeah. Okay, akwa mi ati wa wa kwe. Ah ah. Okay. Okay. A problem mi ro. 10 o'clock ya ati wa wa kwe. Uri account we me baba. La only account ni wa kekere wa se de gi me ba so na. So that kwe we mi alati. We mi alati wa kwe. Ah, e wa bo ha inu gbo wa ni. Okay. We se that account gi me ba so na. Okay, ah, okay, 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 okay. Okay, okay, we gbe ebere we se that gi me wa kwe baba, we se aba. Okay. Okay. Baba o, baba, baba o. With the care for me, hete ya mo bo gbo mani. Then me ha ya we with the mete we me with the okay, obia ni me bia na. Afuze na ovia wushi no. Iyo ni mo ya mu gbe we. Etedo me, iya mu gbo mani we. Otedo ni ya bie, owi me. Awuchi. So, okay. Asigidi. Kiye komo o. Okay. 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 Okay, with the February ni hi. Only man dey the tag be rival. Ebuzo. Uzoba. Shakiri. Okay. Okay. Iyo baba we se akwe mi ase di goni gwe baba e na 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 eti win na we me i we imo bogbo wan ni no iti police ni me ona win na so abere ne baba we gbokwo me tamu we me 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 ni me ajo oto ni me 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 Nigeria me aja nu we mo ta e se bo we me na ta e na. Okay. Isi ebo we, mo te ese ni se rie, mo go na isi ebo. Ebo na na eti wi na ona go, omo no ti ogba legbe no, ni me, ki ye ko vie, ebo ni na eti Obasi gbiyan, baba otome kiye, obotome, e pogaro document yaro, e nime yaro, ya munu e. Okay. Mote. Okay. Oni ha ya sa we se. Kiye kiye meni. Okay. Iye meni. Be ni ma be ke be de February. Ehe. Oni na mu ye me mi, mu me wi de. Iye meni almost about 20, ni efe ya gbe 12 million or 10 million. Ori ye ni. Since money we February, mi azi egbe. You understand? Me ti ki obo na mi me go, na mi won mo, oni ki obo ni na mi me, iye no ro ni. Ya ti we forgiveness. Ono ragbo, ohun igo. You understand? But ogo mi ve na, na what a police, baba. Na, e ti win na. Na ya fie, ege ni ma, ugbo no pa ni ma ala na. Baba, mota ma we, otome ijanu e. Mota e se bonata. Asi gidi ku o we salama we keke mu kero ibula saka nu ba mi na le aka gidi da le no ta na nya. O we mi na wa ti ka ka ni wo to ye no re do mi dia na we ja me. E ge ge nya. Ate dele ni, ate dele ni re. Ge we ba po e nya ya ko o te de ke ba fi 7 days. Na ko ve na jeje. Na ko ve jeje. Sir. What's up, ba? What's up, ba? What's up, ba? Ya ko ya said go ni re. I go do anything. I fast. Say you hear her? I even call person for Asigidi, for my load. Load of almost about 12 millions. E don dey go 3 years and the person dey do me like this. Now the person say na February e go take give me the load. Now make una see say I no dey talk anything concerning that load again because we don agree. But this one so, that one, it's ezo. Only the one ye get gear. This one, I no wan call ezo. I no wan know the person wey do am. I'm not interested for who call police. I no wan dey interested. As I dey here so, I am not interested. But if that thing fit work, anybody wey call cannabile, wey call police for my pikin, if the thing too work, the document of my land, I go carry and give the man. Imu elemo, e no be the man talk am with him mouth. I feel boyo my own. Agua. I feel boyo my own. You want to come from my eye? Whether I go see tears, I dare you. Now you want to know the reason why they dey call me witch for my city. Na me be that person. I never stop for person progress. I never jealous person one day. That I see no reason why when you call police for me, you think say I go leave you make you go free? Never. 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 If you get any thought, yeah, when we are mobile go, wa me. Itie we so agwa. I don too big for that nonsense. Itie we so for what? When police tell me say you call police for me, I don't know if na my landlord ogbegbe omo. If na black o ogbegbe omo, omo kame. Why I go lie? You think say, okay, oh, well, na think say what cause I find money for social media? Na everything that they use say they find money for social media. Why una no dey take something serious once? Na everything they take as social media. Oh, even though women no wegbe, you well no wegbe. They get on. When it come to my children, I don't dare. You can play with me. There is a make parable say pikin no dey play with him papa cassava, but he go fit play with him mama breast. Where this person be wan chook am for my eye so? Where he be wan chook am for my eye? He be wan whether I go see tears. Na wetin he be wan do? But that tears go come back to you. This kind one, I no dey wait for revenge. Say make God fight. No! Before the person do am, he know wetin be him plan. If your own loss, you think say na all this social media wey dem go dey curse person, go, all that one no dey work because all that one na social media. If you say ojuju wey dey your land no dey work, if your own loss, you no go find anything take find am. Yes, ojuju no dey work because tell me I tell you for social media, that one no dey work o. This one we are talking about, even the person wey I even dey fight, no be even presenter. No be presenter. So tell me how you no go take work. Me, my ojuju dey work. If you take person thing or you dey owe person something, you say you no go pay. Ojuju dey, e dey work. Emi ọmọ awi, ebo ya gwalo. Like this one now. Iye tí ó gbà lẹ́gbẹ̀ẹ́ ní mẹ́. Ẹ wẹ́ náà ṣe gbé náà. If you no work, another way play dey. Na two place I want for call na two place. Iye vaga na eya na tie. If this one no work, this one go work. If this one no work, this one go work. That is the reason why I put my paper of my land put for ground to show say I'm very desperate. I dey desperate. I want make the thing work. If you see work, I go see come social media here. If you no see work, I go see come here. Omo zio boyo ma oh no go scot free. Awa. Anybody wey know the woman, they know the person wey I dey talk about. He dey third floor. He husband dey prison. Make they tell am say, "Aseboye gba dana egbe." As e be slow poison, as e be dey do gba, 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 gba. But we go see who go walk pass. Ziegbe. Ziegbe. Because I don't help you carry pikin again. Because I no help you carry pikin again. Because I no give you chance. How married woman, responsible married woman, on the Frank Ikabo. Now this one Frank dey talk about. Una wey dey husband house. Una say una dey owozuo. Wa agwale obiere wa mu o. You be husband, you be a married woman. You dey talk about sex with another person, husband. Who wait all the way? If you no be my husband, he can never be my husband. Hello, now you get my husband. When you go dey praise am, my husband too cute. I no deserve my husband. My husband too fine. I bet you. Na fine. I bet you. Na me say make you go marry old man, old man. When you know say if your time reach, your pikin never reach, the man don old, he don dey use stick waka. Na me say make you no choose wisely. Na me send you. Oh, you go marry old man. That one don dey prison now. You say you wan use my own husband take child. You no go even see the cassava, not your brother. Then you arrest your husband, never reach 3 days. Mama Divine, your husband fit come see you. We say my husband will come meet you. We say you don see say my husband go married woman house. Without your husband not dey there. You call me. Whether my husband fit come see you for go ogbu e. Aṣọwó ogbu e. Ekiere ni gwelo ha ogbu e. If you fit dey pray say make your husband no come out for prison again. Say make e dey there, you don tire. Make your husband, you prefer make your husband dey there. So you dey first person your husband cassava wey you wan do. Your husband go dey there, you dey pray make your husband no come out for prison. Then you dey first person cassava wey you wan do. My girl, you no fit see my own do o. You can only use eye to look the size of the gbola, but you no go chop am. Urio? Urio? If my husband cute, your husband not cute? When you dey tell your husband not cute? My husband is very tall and cute and handsome. Your husband, but not say your husband still old. He not cute. Your husband not cute enough. Upon not say he don dey, he don near he old age. Oh, you cute. But if you that kind one toast me, I no go gree because shoe get size. Everybody get taste. You like am, you gree. Why you dey find young boy dey go? Why you dey find young blood dey go? Small as you are, see, you don old because of old man blood. Na my own want to culture. Larry, atu awekia. Why ya wekia ni ye iri? Kuwe ko we. Anybody wey shook am for my, ah, promise. Ah, Ewi, Premo. Na this one na the open eye dey support to collect person children. Jesus. This is even my own, dem no collect am o. Egbeye kamere mana. No be social social o. Black like me collect my pikin. Promise. How I feel your pain. Now I know. If something never happen to person, you can never understand until it happen to you. Ewi, I advise you, go and work. Go and work, because all this problem wey dey cause for social media so, make social social no come call, you no go get anything wey you go count. You no get work. Your own, your dey easy for you. Your own, your dey easy. No work, nothing, nothing. This is high time to work. If not be say my husband dey work, my enemy for don dey cry for inside house. How I wan waka? But who laugh, laugh, last best o. Azingbe. Megwi, me bale gbegbe. Money wey dem want you take swear, best for make e work. I go send am tomorrow morning. I go send am tomorrow morning. Ee, what on now? For now go, I no go dey leave my children for inside house again. And you no go get anything wey you go call. But oh well, who we are mobile when we whoop now? Did Zeba, bo amulawa, I don't care o. Ima care. Me care. Me, I say care. Ah, yes, I don born. You don born. You know I be. Now you call police, make dem come collect my children. But fortunately, dem no see my pikin carry. Sorry, dem no see my pikin carry o. Dem no carry am o. But oh well, who can bury o? You go bury your pikin. You bury, you go bury yourself. I no know who call. I no know who call police o. I no wan know who call police. I no wan know who call police. I no wan know the name. Make e just be like say you no know. Me, I no know who call police. And make you still pretend like say you no know who go cause. Gawa were various, pretend. If anything happen to you, you still pretend. Something happen to me, me myself pretend. See, dem no carry my pikin now. My pikin dey okay now. Everything. But if something still happen to you, you still pretend like say you no see no. I say I rest my case. My people, make I leave una for here, but I just make I come drop this message for who be the person wey call Kanabileri. And I still talk am reach like that, say if that man fit do am, your juju work. To show say I really get desperate for this thing. I can go any length for my pikin. I can go any place. And anybody wey dey support me, bear, Ewi, Oloso Primo, you people should back off from Mebe case. Make una back up. E no easy to lose a child. You say make the person no cry. He must cry. Make una back up. Na bad thing una dey do. Dey support evil. Papa still dey alive, dem dey collect the pikin. Dem no be say dem collect my own. Na only police dey call so my head dey zero. Put talk like so say, Ewi, una no know wetin I take dey play. Una no know wetin I take dey play. Make una stop, eh? Make una stop. Una wey dey support evil, make dem collect person pikin. Ah, if my own happen now, I dey even dey feel it on top. Ha! Ewi, I fear you, no fear una. Olosho proud more. Wa be medi. Una dey mad o. Make una no pray. Make social no enter una case o. If una pray, if that kind thing happen, say dem wan collect una pikin, then una go know say KO family wey una dey support na bad thing. Na bad thing. Tomorrow we shall see. No problem. Make I leave una for here. One love keep us together. Any update, I will let una know. Tomorrow, if dem don still send the money, dem wan go cost, I will still let una know. Na so I talk am reach. One love. Una happy, happy o. Make una say congratulations to me o. Make una say congratulations o. Wetin enemy be plan, e no fall put o. Who laugh last, we love best o. Na so I talk am reach. Una bye bye.